pamuhi, wala sang hangin ang akong tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. O gali si Ariel, nagkanto si Raitis ang nagligad. Sakit kidya katama. Di ang basan tiyo ko. Tumarko sang may DC, alkaline, vitamin C, 2 capsule 3 times a day. 3 ka adlaw. Wala ang sakit sa apon tutungan. Salamat sa may DC. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Spore Biotics. Makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria nga nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon. Sa Salvacion Street Corner, Apan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon. Sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon. Sa Orbi Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon. Sa E. Lopez Street, sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan, halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito
ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5 every Sunday 3 p.m. to 4:30 p.m. Sikat ka sa K5. Sikat ka sa K5. Kaupod ang pinakakulit niya DJ sang 88.7 Matso kulit. Mga ka-K5 tutok lang sa Sikat ka sa K5. Ang susunod na programa ay rated SPU. Sus Purya Usog. Ladies and gentlemen, are you ready? First time magaro ay kay gakudog-kudog kagid. You're looking into your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. Good afternoon sa aton nga mga suki sa kahanginan, bao sa aton nga mga nanay kag tatay na nagatutok to subong sa aton nga program. Good afternoon. Kamusta kamuda? Sa mga father the wart in heaven naton. Kamusta kamuda? Sa mga nanay kag tatay, tita, titos, good afternoon sa inyo and welcome sa ating first part ng program, Sikat Ka sa K5. Kadamo subong sa mga Christmas party, mga ka-K5. Christmas diri, Christmas dito, Christmas man sila balay, iba na paslawan. Kaya wala nag-join sa Christmas party kaya ang ilang kwarta gingasto sa iban nga bagay. Ang importante kuno subong nga nila. Machocolate sa una nga panahon niya. Dapat may Christmas party, ged. Subong do wala na sila celebrate sa Christmas party. Biskan gani sa mga suga-suga lang sa panimalay. Yung duman ko sa una nagabutang pa ko na Christmas light sa balay namon. Pero subong do hindi na uso. Sige lang kung hindi uso importante, naga-enjoy kita subong hapon. Good afternoon sa aton nga friends dito sa Maysara sa 88.7 K5 News FM Sara, 95.7 K5 News FM San Jose Antique nga nagapamati man sila subong sa aton nga program. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. 95.9 K5 News FM Kulasi. Well, subong hapon. Kapon nyo si Matso Kulit. Wala kita guest subong, pero may ara kita nga programa na maghahatag sang kalipay sa inyo mga ka-K5. Sadyahon tanay. Pero hindi magalipat Atensyon sa tanan naton nga nagaprogram. O nagaprograma kita dabala no atensyon sa tanan naton nga mga suki sa kanginan. Nga ang K5 sa solid nga tagpalamati. Nga wala nagahalin-halin sa ilang radyo. Kag nagatutok permi sa K5 News FM Iloilo sa 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag magadaog sang isa ka box nga GTX Coffee Mix. So ano pag ginaulat-ulat ninyo, tutok na sa K5 News FM Philippines sa 88.7. Kaya kung madakpan ikaw diri sa syudad sang Iloilo nga nagapamati, may batunon ikaw nga isa ka box sang GTX Coffee Mix. Grabe nga pakulo. Agbulaban tayo yung this coming December 22 next Sunday. Mahiwaton man ang Voice of Calvary Baptist Church Thanksgiving Sunday. Basik adto ka man sa Alegre Oton Kag sa amon mga December 22,
Mahiwato man kami nga Thanksgiving party sang K5 News FM Philippines. Diri ginhiwat subong sa syudad sang Iloilo. Bulubantayan nyo mga ka-K5. Ang amon nga Gala Night sa 2024. Bausad dyan naman ini. Ang aton nga Gala Nights, no? Kapod ang aton nga bossing na si Dr. Ramil Uy. Once again, happy birthday kay Sir John Sapio. Gali, happy birthday sa imo, Sir John. More blessings to come sa imo, Sir John. Sa sunod naman kita malagaw-lagaw kag mga ulo istorya nga wala dito. Istorya diri, istorya. Amo na lang title. Gusto mo bala istorya? Well, subong hapon sa Jahon tani. Sa mga friends natin, kung mga homo erectus, maparting ang mga tinaga. Homo sipin, homo abilis, mayong hapon. Ay, nano niya yaman. Mayong hapon sa inyo tanan-tanan, ha? Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Well, subong buksan kong linya, ang atong program subong kung may mga chulo chismis ka mo da kay Macho Kulit, ha? Kung may chismis ka mo dira, pwede ka mo di maka ilo istorya sa akon. Parang maga-enjoy man ka mo. Importante, subong nga maga-enjoy kita. Maga-enjoy kita kag makapulo kanta-kanta, makaulo istorya-istorya. Para bala sa inyo mga ka-K5. Kamusta ka muna subong ha? Well, buksan na ni Macho Kulit ang linya subong. Pwede ka mo ni katawag sa akon, tawag ka mo de. Wala may nag-comment subong sa aton nga comment section na. Check ko ba? Tawag ka mo diri 0919-0999-066. 0919-099-066. Tawag ka mo diri. Magtawag ka mo sa 0919-0986-314. Tawag ka mo dito to Mark Angelo Lilia. Shout out sa family Lilia. Nagatutok man sa aton kay Nanay Sonny. Good afternoon sa imo kay Nanay Nenfa nga nagatutok man sa mong sanang program. Good afternoon. Boksan ko ang linya sa bong. Matisting naman kita chulo chismis. Sikat ka sa K5. Chismisan time. Machismis naman ta. Well, subong mga ka-K5, enjoy kita subong. Buksan ko ka mga linya, buksan kong linya subong. Tawagan mo din mga ka-K5 natin. Tawag diri ha. Sa 0919-099-9066. Tawagan mo diri kay mag-enjoy kita subong nga hapon sa aton nga programa. Now, enjoy kita di subong nga. Ginatamyaw ko mga friends naton. Dira sa may Kabuluan Sor. Ang nagababati subong sa aton ba sa Jagid ba? Macho Kulit, good afternoon sa imo. Tamyawadi ang mga friends ko anay sa Mabini. Good afternoon. Good afternoon man sa kay Gabriel nga nagabamati subong sa aton. Si Gloria Manaay. Good afternoon Macho Kulit from Manila. Green Hills. Wow, gatutok naman. Taga Green Hills ko, good afternoon sa inyo. Kamusta mga iPhones yun da? Kag mga baligya nato na sa mga gadgets mo, the best ka niyang Green Hills yan. Good afternoon man sa kay Raver nga nagapamati man sa mong sa aton. Good afternoon. It's 3:49 on the clock. Well, subong mga ka-K5, 10 days to go na lang mga ka-K5. Mabatsaganta na ang Christmas. Badusa sa ulan ta na Christmas, no? Grabe, kadasig sang Christmas, subong. 10 days na lang, 10 days na adlaw na. Adlaw sang Christmas na.
Maghirupay kita tanan. Ang pinalanggaanay kita tanan-tanan. Kag ang importante mabakal ka mo sang D3 Bio. Ang D3 Bio mga ka-K5 ang may cold press extra virgin coconut oil nagikan sa lubi kag may vitamin D3. Importante gina mga ka-K5 ang D3 Bio sa aton. Pero may nagalapta subong nga D3 Bio nga mga Pikachu. Bot sila ngon mga piki. Lang taon ta bala. Ang mga D3 Bio nga ginapamaligya nila dira, piki. Ginabutang sa botilya ang D3 Bio. Why na niya ginabutang sa botilya? Ginabutang na saya sa isa ka banig. Hindi gig ka mo mag-inom sang D3 Bio nga piki. Kay antis nga maayo ka mo, basi makibot ka mo, nga ang inyong pilas nagbata. Ang habok sang inyong baba nagdamol pagin. Nga nagbakal ka mo sang piki nga D3 Bio. Kung makita nyo niya mo ng fake naton diri sa left side naton, piki ina siya kay nakabutang sa botilya. Ang original nga Clinica D3 Bio wala na butang sa botilya, nakabutang sa box. Kung makita nyo na sa aton screen subong, ang Clinica D3 Bio wala nakabutang sa may garapon. Ano, Dulce? Ano na, chupa-chops? Nakabutang ang Clinica D3 Bio sa karton. Biska ano ya kasunod sang logo. Sa D3 pa lang nga logo, layo-layo na sa logo sang D3 Bio naton. Lang tawan nyo bala mga ka-K5, dug-edit na sa Pixel Cut ang Clinica D3 Bio mga ka-K5 amo ni ang original. So, bakal ka mo sang original nga D3 Bio, agod nga ikaw mag-ayo. Wari pag ginireklamuhan, pag isang iban, may mga piki man nga GTX 500. Why ko kabalo kung nga adi ini naghalalin ang mga DTX 500 gani? Hala sila baligya. Sa GTX 500, agud man siguro nga magsikat sila. Sabi nila hindi sila mahibaluan nga piki ang produkto nga ginabaligya nila. So kita diri sa K5 News FM Iloilo, may ara na kami tawag nga mga researcher sa mga produkto ni Dr. Ramil Oy nga mahibaluan nila kung piki ina kog hindi kag diin naghalin. Lang tawan nyo bala amo ni sa ang DTX 500 nga piki. Dugay-dugay ipa-flash naton sa kay K5 Lawrence Agina nagstoryahan naton ang Clinica D3 Bio nga may piki. Pero sa DTX 500 mga K5 may Pikachu man. Ay abaw, mailog-ilog sila. Amo naman ni ang piki. So babudlay magbakal sang piki. At na syempre, adis nga ang imong plano nga mag-ayo ka, nagreklamo ka, kaya ti ang gininom mo yan na DTX 500 piki. Mamaya kita na ka Chip Lawrence nga DTX 500 nga piki. Pa-flash naton, dugay-dugay sa mga K5 naton, atensyon sa tanan nga manugbakal hindi ka mo magbakal sa piki nga DTX 500. Ara naman subong ginbutang naman sa mga ungo ang DTX 500 soft gel benefits sa may butilya. Nga wala niya ginabutang ni Dr. Ramil Oyda. Kag naka soft gel pagidsa. Ay aba perte.
So, may nagreklamo dire kay Matt Chocolate, ang soft gel sa DTX 500 kag D3 Bio, pare-parehos lang. Wala kita kabalo kung ano ang sulod sina. Oh? Ari ang DTX 500 na ginbutang ini sa banig. Sa do capsule ginaiya bala, color green, hindi color nga soft gel ha, tandaan nyo na. Grabe gaya yun, 100% original. Ari piki. Hindi ka mo magbakal sina kay basi antis ngang inyo bala nga sakit-sakit sa inyo nga lawas, basi madugangan. Mabudlagan. Maginoman sa Mighty C adlaw-adlaw. Why pa man Mighty C sa mga piki nga naglagwa ah. Mighty C adlaw-adlaw para ikaw hindi magmasakit. Amo nang pinakabudlagan mga ka-K5. Like nyo man ang page si Matt Chocolate, DJ Matt Chocolate akong page ha. Kung mag-invite ka mo hosting sa akon, PM nyo ko Matt Estrada. Para nga mag-enjoy kita sa inyong Christmas party. Tamiyaw ko man ang friends ko diri sa may Romblon. Yan nagpamatiman sa mong sa aton. Good afternoon. Thank you man kay Mrs. Boliones. Yan nagpamatiman sa mong sa aton. Always good. Nakatutok sa 88.7. Tamiyaw ko man Matt Chocolate si Ravenna. Yan nagpamati sa mong sa aton. Good afternoon. Why gidya Matt Chocolate pulos no. Grabe gidya ang obras ang mga tao. Kung isang masakit lang gid ang imo nga ulo, masakit lang gid ang imo nga tiyan. Well, sa mga ka-K5 naton, boss, kung may ara na nga kabalo magkanta, guess ka mo din kay Matt Chocolate, kay mga rolling ka mo din sa akon, pwede kita. Kaya para nga mag-enjoy ka mo. Kinanglan tagidabi mga ka-K5 sang guess ka para mag-enjoy man ka mo. Tutok ka mo din kay Matt Chocolate. Para nga ang inyong enjoyment aragid. Well, good afternoon man sa kay Romer Suliozes. Ang ganagapamati man sa mong sa aton. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Mama, good afternoon man kay Eloy Bunay. Nga nagpamati sila sa mong sa aton nga programa. Thank you gid sa inyo tanan-tanan. Thank you so much. Hello mga Chocolate, tamyawa kami din sa buong, ari kami din sa buong sa may C1 nga nagpamati sa buong sa imong program. Thank you. 5 Chismisan Time. Sa mga ka-K5 naton daan. Buksan ko ng linya. Sa pagbalik ko na, buksan ko linya sa pagbalik ni Matt Chocolate. Para nga mag-enjoy kita sa buong hapon. Sa mga nanay kag tatay dagali nga gusto mag-workshop ng ila kabataan. This coming Tuesday, December 17, may recital dira ang MKF Entertainment or MKF Talent Academy dira sa may Robinson's Place, Iloilo. So anay kita tanan-tanan mga ka-K5. Anay kita tanan-tanan sa may Robinson's Place, Iloilo. So Tuesday, enroll your kids sa MKF Talent Academy para nga mag-enjoy man ng mga kabataan, matuluan natin sa maayo. Enroll your kids sa MKF Talent Academy. Well, subong nga po mga ka-K5, magabalik pa si Matt Chocolate. Diri lang sa number 1 radio station sa Iloilo, K5 News FM. K5 News. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga,
nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Naginalantaw, pagpangimot ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na eh. Hindi ako ka... Ano? Wala ba? Tabo siya ako na... Luha ito, luha ako. Sabi ka man Pasko. Ngayon na, tadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat sa inyo tanan.
Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo sa Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na dream. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantaran Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Bandera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo. Kaya ko matim na kanisa kakadlaw lang kani ako nga ako lang asawa. Ako galit si Joseph Intila
K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex o pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogid magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88. Sa K5. Sikat ka sa K5. Kaupod ang pinakakulit niya DJ sang 88.7. Matso kulit mga K5. Tutok lang sa Sikat ka sa K5. Ang susunod na programa ay rated SPU. Sus Purya Usog. Ladies and gentlemen, are you ready? At 8.7 K5 News FM Philippines, championing the lives of the Filipinos. Good afternoon mga ka-K5, alas 4:12 na mga ka-K5. Enjoy! Gapon ka mo sa inyong panimalay. Kag si Matt Chocolate naga-enjoy man subong. Well, subong hapon mga ka-K5, buksan ko na ang linya. Maga-istorya naman kita. Kung sino gusto magpag-greet sa ilang mga loved ones, loved 2 and loved 3, tawag na kamo sa Dili Madugay. Arin ang number mga ka-K5, 0919-099-9066 ka-K5. Magtawag sa 0919-098-6314. Tawag na kamo Tawag na kamo dito, tawag na kamo, tawag na. Well, so mga hapon, mga ka-K5, tawag na kamo di kay masinadya kita sa aton nga programa. Kung may ara kamo da nga chika kay Matt Chocolate, kung ang nabato nyo sa inyo nga SPSP, husay. Hambalon ka ba nila nga 200 ang aton nga SPSP, ang ending tagaan kini sa mga husay kag sugkay. Ay na ano-ano kamo inyo yaya. Dapat kung 200 gid dapat mga ka-K5, hindi nga patagaan nyo man ang inyo nga SP sa mga baratuhon, nga mga baratilya, nga mga ay are istoryahan ta subong ang Christmas. Damdaman nyo to one time mga ka-K5 dira sa love dabla sa Nabitasan. May mga kondom nga nakita dira kung gabi. Tani ang title sa Barangay Nabitasan, Gapang Bitas. Imagine mo to one time si Toto nagalud-luhod gid sa yaya. Sa mga babae dira ha, nga mga bag-o pa lang sa pagpalangga sa ilang amigo. Hindi gid kamo anay magpabolket kang magpalupok kay ang December lapit ron. Mambalang laki nga. Ay, dapat maging kita na subong. Dapat palukpan mo ko. Di ba, Rayon? My caller, kita subong sa line number 28. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, DJ Ma. Mayong hapon sa imo. Alo ka ba si Sita Laba? Ano nga lan langga?
I'm Joy. Joy! I'm Si Joy nga Pirot or si Joy nga Bukarong? si Joy na buka. Joy, may color ba kita, Joy, sa piyak, Joy, oh? At, babae? May color ko sa piyak ka linya, ngalan niya, dali lang kita. Istorya ko kung saan na, kung sinuni. May color ako sa piyak ka linya. Hello, mayong hapon. Hello, mayong hapon. Mayong hapon ko, no? Mayong hapon man. Sino ka nung ngalan mo? Jojo. Jojo. Taga din si Jojo. Taga Tansa. Tansa. Joy, taga diin ka, Joy? Taga-ongka. Taga-ongka. Joy, ikaw pamangkot kay Jojo. Joy, may pamangkot ka sa iya? Jo, taga din ikaw, Jo. Taga Tansa, Boulevard. Ay, wala akong kabalo sa na. Away ka kabalo sa Tansa Boulevard. Jo, planidar mo, Jo, planidar mo, Jo. Jo? 25. 25 ka rin itadya. Joy? Hello. Basi gusto mo ma-meet up si Jojo? Ma-meet up yun? Oo eh. Ano lang? Koreanan na? Ma-meet up ka mo ni Jojo kag magpaluket. Jojo, may miga ka Jojo asawa? Wala. Wala sa kano asawa? Ay, paano na, DJ? Ba't kay single mom ako? Single mom? Okay. Okay lang si mo, Jojo. Pangita ka man si Bumiga. Oy. Taga pangita sa kano. Iso diha sa job like ka pamangkot sa iya. Pila na bata mo, Joy? Sa Kabilog. Sa Kabilog, ano? Himuon tayo sa kamilyon. Himuon niya kano isa kamilyon bata nyo. Gabok-gabok na himo matris na. Wala ba sila gani? Nga Jojo nga isa kamilyon, kaya mo na, aw? Uy. Kaya yan ano. Ano niya na ba? Adlaw ga bata ka eh. Agoy, ay. Pamakotapag sa Jojo, anong gusto mo? Describe your ano ka na? Describe yourself. Ano to? Ang bal mo, Jo? Describe yourself, Bianay Joy. Describe yourself, Anay ka Joy. 5'3". 5'3". Morena, long hair. Morena? Hindi man din masyadong maitong. Morena lang. Digimon, nakalipatan mo na ako? Balaan mo si Jojo ang istorya mo na tro mamangkot sa imo dahil. Di bala ka mo ka istoryanay? Yan, Digimon. Ano imo height niya, Jojo? Jo? 5'10". 5'10" siya kuno? Wow, katagas. Taas. Din kagaobra. Ang basketball player. Din kagaobra, Jo? Department store. Sa department store siya kuno gobra? Hindi nga department store, Jo. Hindi lang. Ano gani ng lugar mo? Molo, ina? Ang lugar mo, Molo, no? Ay, nakakadto man ko sa Molo, Sa din ka sa Molo. Agadon mo sa Lagaw, Jojo? Hindi, dati Gimat, dira kami sa board, sa Imperial. Galing 1 year na, wala na kami da. Hindi ka ma-board kung ako pod mo. Wow! Hindi, nag-board ba sa apartment. Ano bal mo? Ano tayo hambal mo dai? Abal ko dugay kami man nga nag-board dira sa apartment sa sa Imperial. Ano hambal mo, Jo? Kung ako mamiga mo, hindi kid mo migo mo, hindi agad may nulsol. Balipay agad. Hindi kayo naman nulsol kung siya kanimigo mo. Pero may nagkahibi man nga uyab sa imo, Joao. Damo ka nagkahibi nga uyab. Agoy. Gusto mo ikaw may be? Ano to? Hindi ko mabati ay. Gusto mo may be ka man? Ako mahindi. Grabe ba naman hindi gidabi?
Ha? Basi maturong mata mo. O, basi maturong mata mo. Gaturong daw wala man. Pila na edad mo gani, Joy? 30 na po, DJ Oh, Mat. 30 na sa gali. Ikaw, 25 ka pa lang. Di, wala man na problema kung nagapalanggaanay ka mo, ah. Papasok dito sa 30, guro ay. Uy, patol ka man sa 30 to? Uy. 30. Di, dako man sa mo, 5'10 man sa. Di, may problema. Hindi man sa mabalaan nga bata. Ha? Joy? Joy? Mahaw? Ay, why sabat si Joy? Jo, ano ka pa na, Jo? Hello, Jo? Hello. Oh, sige. Oh, may babae. Dahil nga pa istorya natin kay Jojo, ah. Si Jojo. Ano ayo ni Jojo man? Budoy. Ah, budoy mo ayo. Ah, sige. Joy, tawag na Joy. Hello, Joy. Ari ako wala, DJ Mat. Wala ko nalula. Why ka man ka sabat, Abi? Ay, tayo nalula daw. Bigo ang signal ko daw na, ano. Hindi mo gusto mo lagaw, Joy? Hindi na gusto maglagaw. Ikaw, hindi mo gusto. Ikaw pamangkot Gusto mo sa mga madulom-dulom nga mga kagamunan? Gusto mo? Oh. Di ka gusto malagaw? Sa Kapitol? Oh. Then? Sa Kapitol? Kapitol? Anong tapon dito? Manantaw sang lights, eh! Oo. Saan on? Sa din ka sa Bongo Bradyo, yaw? Wala. Adiri lang sa ano, sa may Oh. Oh. Gusto mo up ka? Gusto ya ka nga make up, make up. Ma-meet up ka mo doa. Saan on? Sa New Year? Ay, mapalupok ka mo ya? Pwede man. Ah. Gusto mo makita ang light ko, aw? Ano, no? Gusto mo makita ang light ko, aw? Ah, gusto mo makita ang light, ya? Ha? Hello? Gusto mo makita anong light ni, ano, ni Rayon? Hello, good afternoon sa imo, Rayon. Kipamati ka na subong. Ni Jojo? Oh. Day! Hello? Hinday tuwan. Nagsabat na rin, Day. Hambal ni Jojo, gusto mo ka na ma-meet up ka mo sa Kapitol. Hindi nga Kapitol, DJ Mat. May Kapitol pati iba now? Dahil gusto mo na sokotok mo? Ay, ano siya yun, man? Designer ka. DJ Mat, ano matutol na ito? Diin ka subungaw. Pari ko din sa ano yan, sa may ungka. O, sa ungka. Ang Kapitol, no? Oo. Hindi. Ang Kapitol, dira na siya sa may tubang Etrium. Nakakanto ka na sa Etrium? Oo eh. Tapos? Oo, dito kami makita na sa ano. Hello? Tapos? Guwapa? Dito kami mamit sa Kapitol. Kadlo nga magstorya kagison ko lasi mo dahi. Oo, gani. Dito gani na Kapitol. Dito ba? Dula-dula ko ako. O sige, ano mambal mo, Jo? Nabugat ka dahi. Nabugat ka ka na. Hindi actually, Digimat. Oh. Digimat, actually, hindi talaga, hindi ako pala Iloilo, gidi. Tagawa City ko. Galing ko ano kami, star lang kami. O sige, Jo. Kaya hindi siya katol-tol. May salakyan ka, Jo? May salakyan. Salakyan mo, Jo. May salakyan siya, pero pliti lang ka. Mabot silingon, jeep sakyan nyo. Pero Jojo, wala may mga kig sa imo? Wala kita. Gusto mo man tani si Joy ni makita? Oo. Oh, Joy? Hello? Oh, Joy Libatskes, imo pilido? Ano? Joy? Hello, ano? Hello, Digimat. Oh, ang imo, di ba may team song ka, Joy? Team song ko? Oo, balangkod team song mo.
Ano ba gani? Nalipat Joy to the world, the Lord is God. Joy! Alin na si ano alin na Joy si Jo. Chika ha sa Jo. Sorry ha sa Jo. Tama. Joy. Hello, Jo. Ano gid gusto mo sa isa ka lalaki yaw? Yang mabuot Ay, tsakto gid ko po. Mabuot ka? Mabuot, macho. Baw. Macho ni? Day? Ay, naano ni Sayaman? Day? Hello, DJ. Bati Dula-dula. Sapi-sapi ako yan. Oo. Ano cellphone mo, si Kiki? Nokia. Hindi, man. Original. Ano cellphone mo? Lang Samsung. Samsung. Mayo ka ba? Naka-Samsung ba? Kami nga, iwi-iwi phone lang. Okay, Jo, ano pag-imambal mo sa iya? Kung wala ka plano, mamit, hindi na lang Okay Ate, okay ka no? Ate, sige. Walang... Sige. Ngita na lang sa bag-o, no? Ngita na lang bag-o? Why na sa? Ay na, no? Why na sa? Jo, bye-bye! Ako, punta si Jo ba? Hindi na, Jo, ngitaan na ka sa chatmate, Jo ka. Give me station. Being all that's here in heaven, God's holy word. Mga ka-K5 naton, 10 days na lang Pasko na. Sa mga kabataan naton, pangaruling na bala? Magalong ka muna, pero may mga ruling ka mo kay nga akong kisa may mga ido kung kisa nga nagalibot-libot sa inyo lugar. Di mabudlay gina kung kisa nga bawa kang kabataan naton nagalibot-libot man. Samtang nga libot-libot may nagasunod nga mga ido sa ila. Mabudlay gid. Halugin nyo kabataan nyo ba hindi matapos New Year lang nakagatas ang ido o balao? Ay nano. Sa mga friends ba naton nga may mga Christmas party sa buwas, enjoy sa inyong party. Dala ka mo sang Tupperware agod. Pamutang ang mga pagkaon nga sobra. Grabe ba? Hello magaling sa friends naton diri sa may Cambodia. Yan nagapamati Mary Vatshap. Kanami lagi sa buong sang tiyempo. Kanami batsagon ba lang wala kaya problema. Wala agapasaway. Hello to John watching from Pavia, Macho Colit nga nagatutok man. Hello kay Mark Angelo Lilia nga nagapamati man subong saton. Okay, dira sa Lapas sa Kapesa nyo da ha. Kadto ka muna sa Kapesa sa Lapas. Para nga makabakal ka mo sa mga manamit nga mga cafe. Mag-enjoy ka mo sa manamit nga kape sang kape sa mga ka-K5. So ano pag ginahulat-ulat ninyo mga ka-K5 nato, hindi inapagulata nga ang kapesa makadto sa inyo, kamuya kadto sa kapesa. At amyaw taman si Pinli Hermeliosa nga chick boy kag si Rayon Kasidsid nga iya nga pido puro mga Sydney way man katubo. Good afternoon man sa kay Nanay Nenfa dira nga nagapamati sa aton. Hello gali sa friend naton nga Santa Claus dira sa may Capitol kano gid saya. Kaga binagdibot-libot kami to mga ka-K5. Grabe kibot kami mo. As in gid nga foreigner gid saya. Afam. Grabe gid afam. Grabe nga mabala na mo no. This is your son. Yan no, hindi namon sana. Ano bala ang inyong plano sa palaabuton nga December 25? Wow, grabe good. Enjoy yun to. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. He's stuck on Instagram, forget the toys today. Hey,
Enjoy gyapon nato ng aton nga tiyempo. Kabalo-bala ka mo mga ka-K5? Nga kumpermi lang ka mo nag-enjoy? Dula ang inyo problema. Kumpermi lang ka mo nag-baringot, permi lang ka mo nag-singgitan, permi lang ka mo nag-pinangakig, pila ka adlaw maging tigulang man ka mo. Kag hindi kita mag-underestimate sa mga tao. Likawan gid naton agud nga maging okay gid. Mas madamo ang imong friend mas maayo. Well, subong Sunday edition mga ka-K5, thank you so much again. Wala na tiyempo si Macho Khalid diri sa 88.7 K5 News FM. K5 News FM Champion.